Padecengi paressana iyaro anreta e. Makkeda iya anreta manessa moga hallala, iya anreta manessa moga dalleta, iya anreta usasata hallala moga. Nasaba iyako anu harang tama ri lalenna watakkaleta nancaji juku tomatoa malebbiki, iyanaro nawedding nassabari nonroi talle ritellai billisi, naweddingngi degaga fattujutta baca Akorang. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال الله تعالى عز وجل في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. إلى آخر آية. صدق الله العظيم. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, nakarana pammase simatanamo Puang Allah Ta'ala, nato engka hadere maddeppungeng ri lalenna yewe onrongnge. Kita duduk dalam satu majelis, seddimi akkattata rio-rionnunna Puang Allah Ta'ala riakkattai. Narimakkuannanaro tomatoa malebbiki enrengnge silessureng malebbiki engka rimasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pernah satu ketika, engka siddi anak santri caui mappasantreng, kosangngi. Akhirnya dia menghadap kepada gurunya. Aga napau? "Temena iya lisu kampokku. Cauna mappasantreng." "Maga mucau?" "Degaga onrong istirahat, de yulle santai." "Agapi?" "Mabelaka pole sibawakku, engka sibawakku tuli lele jokka-jokka, ya dena nulle jokka-jokka." "Agapi?" "Mabelaka pole ri tomatoakku," dan seterusnya. Akhirnya dijawab oleh kiainya bahwa, aga ale itane yolo pamulang, makkeda, "Yagaki siumuru sitemmereng ko kampotta?" Makkeda, "Macawe 100." Makkeda, "Iyaro macawe e 100 siaga tama mappasantreng?" Makkeda, "Cilaleku mi." Kedeni kiainna, "Sukkuru kombo. Egana mo mewa siumuru okko kampommu, iko nafitte Puang Allah Ta'ala hadere ri lalenna onrong iya mancaji laleng surugae." Nasaba attuntuka faddissengeng. Sama dengan kita pada subuh hari ini, tomatoa malebbiki. Kitalah yang hadir di tempat ini yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk dalam hadir satu majelis yang insya Allah yang dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat nennia mappassalama lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi e mancaji akkacuereng madeceng ri pallawangetta. Bahkan manusia termulia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan manusia yang mampu hadir di tempat yang tidak pernah dihadiri sebelumnya oleh makhluk apapun, oleh ciptaan manapun. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah satu-satunya hamba yang pernah dekat sekali dengan Allah ketika masih hidup. Sidang jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yekko to mabbicara akorang, sitongenna ada, inilah mujizat terbesar dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Syekh Muhammad Al-Alawi Al-Maliki Al-Hasani mengatakan dalam buku Karamatul Aulia, makkedai engka nengka wettu riolo. Dalam satu daerah di Turki, engka seddi tau napoji ladde akorangnge. Napoji ladde akorangnge, tomatoa malebbiki. Bahkan umuru malolo mofi de nengka nassarang akorangnge, poncona ada tuli mangaji esso-esso. Sampai kemudian kallolo pada tattamba pappojinna ko akorangnge. Karena rata-rata ulama-ulama dulu itu tas-10 geso nabaca siesso. Atau tas-10 geso nadarasa siesso. Iko idi ibu, tassiaga siesso? Tassiaga geso ibaca siesso? Kada biasa to tassila halamang, biasa to tassilampa, eko maseke-seke i wettue biasa to de. Menurut penjelasan Al-Maliki Al-Hasani bahwa ada seorang pemuda, lettu kallolo pada tattamba pappojinna ko akorangnge, bahkan lettu berkeluarga, bahkan sampai ada anaknya, anaknya pun menuturkan, makkeda iyaro tomatoakku nalebbirenni mangaji na manrewe, benneng engka lebbireng. Tapi ternyata naratte wettunna macua mappammulani dena manessa nita akorang. Amul dena manessa nita, tomatoa malebbiki. Akhirnya apa yang terjadi? Karena kecintaannya kepada Al-Quran, dena namanessa nita mapabbeccu tulisanna iyaro akorangnge. Karena kecintaanna, nokijariwi akorangnge. Dengan alasan nuki lima nataro maloppo ukina, karena tidak sama seperti sekarang, sudah ada percetakan yang sampai diameternya bahkan 30 kali 40 senti. Dulu tidak ada seperti itu, rata. Akhirnya nuki jari ero akorangnge mappammulai Al-Fatihah sampai An-Nas. Begitu selesai ditulis tangan, ternyata iyanaro tuli nabaca, manessani naita, tomatoa malebbiki. Coba bayangkan, onro nafojinna ro akorangnge. Begitu cintanya kepada Al-Quran, dena namanessa naita ero akorangnge biccu'e. Okina, naukisi maloppo. Ya fo idi nappi je lai tiro akorangnge, tappa makkedaki, "Dena namanessa wita." Nani lai timpa. Dena nariakkatenni. Engka korang ko borata mappammula yelliwi de nengka natallampa lettu makkokkoe. Sampai kemudian tiba masana mateni kasi, macuani. Sebelum mate napasengi anakna. Kedena, yekko pole maga-magakku baja sangade, yekko maponco'ka, pasilemme'ka iya korangnge wokie. Itulah wasiatnya. Karena untuk menghindarkan jangan sampai ada yang menjadikan hal itu sebagai tawassul yang berlebihan. Akhirnya apa, tomatoa malebbiki? Iyaro wettunna namate, anakna natunaikanni wasiatna, napasilemme iya korangnge sibawa ambo'na. Begitu orang tuanya meninggal, bapaknya meninggal, 1 tahun kemudian tibalah musim haji. Iya onna anakna berangkatni fole Turki lo Makkah. Kemudian pada saat sampai di Mekah, sampai di Madinah, naratteni wettunna okko Madinah, tomatoa malebbiki, pernah satu ketika pallawangenna wettu sempajangnge macinna ladde'i jokka-jokka. Biasa tu komen de Makkah tetap, dari tappa macinna jokka-jokka. Akhirnya jokka-jokka. Dia itu adalah pencinta Al-Quran karena turunan dari ayahnya. Sikomu jokkana, masuklah dalam satu museum Al-Quran. Iyalah fongana onna, wettunna tama okkoro museum yang memamerkan Al-Quran, Al-Quran yang ganjil, termasuk Al-Quran tulisan tangan, de nasanna-sanna natuju matai iyaro akorang furewe noki ambo'na engkai naita. Tapi tuli makkeda metu laleng atinna, tidak mungkin. Dena mungkin. Na iya mita iya ambo'ku pasilemme sibawa iya korang iya lemme. Tapi semakin diperhatikan, semakin banyak bukti bahwa itu adalah tulisan bapaknya. Akhirnya makkeda, "Iya anakmu dewe, dena cocok de usappa supaya de upenasarang. Unawa-nawayammengngi ko mattengngaka makkasiwiang." Natanaini anunna, punnana. Makkeda, "Tegaki mala iya korangnge seddiewe?" Al-Quran 30 juz yang ditulis tangan. Makkeda onna fabbalu'na, "Saya membelinya dari seorang tukang gali kubur." Welliwi naseng fole okko fakkai to matewe. Makkeda fakkai to mate ko tega, makkeda fakkai to mate okko Baqi. Jadi ada pekuburan sahabat Nabi, pekuburan Islam di dekat Masjid Madinah namanya Baqi. Penasaran si anakna. Akhirnya apa, tomatoa malebbiki, enrengnge silessureng malebbiki, iya anakna makkeda, "Wedding kita fasiruntu katege monro telli." Jadi lifasiruntu'ni, tegai monro nalli. Pas naruntu'ni iyaro fakkai kubburu natanesi, makkeda tegai monro tala iya korangnge. Aga nafoi iyaro fakkai kubburu'e. Pernah satu ketika ada orang yang meninggal, engka tau mate. Na nasuroka makkai kubburu okko Baqi, sehingga makkaina afa de to gaga wita ko akkubburuka koro ukaini. Tapi ternyata wettunna ukai, engka uju lise'na. Ada jenazah isinya, ada mayat isinya yang keadaannya masih dalam keadaan utuh, tapi degaga tanra-tanranna makkeda engka kubburu okkoro, sehingga ukai fawaseng kosong mofa, ternyata pas ukai runtuka tau mate lise'na sekke watakkalena sekke fakeanna, iyanaro makkatenni iya korangnge. Pada penasaran ni anakna, mana mungkin? Pasti fadami kafa dan seterusnya. Akhirnya setelah bernegosiasi, menurut keterangan Al-Maliki Al-Hasani, iyanya anakna difalabe'ni. Difalabe'ni untuk kai femero kubburu e, karena dia mengatakan Al-Quran ini adalah milik bapak saya. Nakaini femeng onna, iya fakkai to matina, nakaini femero kubburu'na, begitu selesai digali, nampaklah jenazah yang ada di dalamnya. Ternyata ambo'na tongeng. Ambo'na tongeng. Dia pun terheran, makkeda sitaung labe'e ambo'ku mate okko Turki, monro ulemme. Mage nalecce kubburu'na okko Madinah. Kenapa bisa berpindah ke sini? Akhirnya dia selalu mengingat bahwa ayahku ketika selesai mengaji, tuli iyemiro nafau makkeda tennafodo ifasicawekekka sibawa surona Allah Ta'ala. Iya nafura mangaji, ko itane mangaji mau mangaji, tuttu ambo, aga na liwa itu samanna tu angaji mau labbiri daripada kebutuhan gizi dari jasadmu. Makkeda, saya mau dekat dengan Rasulullah. Ini adalah mukjizat. Iya nasa korangnge mukjizatna surona Allah Ta'ala. Iya korangnge ada-adanna Puang Allah Ta'ala. Iya korangnge nantara malebbi pangulutta malaikat Jibril sampai ke Rasulullah. Dan saya mau menjadikan Al-Quran ini asbab saya dekat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jauh sebelum akhirat itu datang menyapa. Ternyata dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah, tomatoa malebbiki, enrengnge silessureng malebbiki. Bahkan makkedai pangulutta Imam Al-Ghazali tentang perkara seperti ini, itu tidak mustahil. Mustahil yekko akkaleng ifake pikkiriki. Tapi yakko teppe ifake pikkiriki, tidak ada yang mustahil, kata Allah. Idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Yekko Puang Allah Ta'ala punna elo seddi sewwa-sewwa, yekko makkeda ancajiko, mancajiwi. Tapi tentu ipasitinaja lewe. Kita menjemputnya. Makanya bulan suci Ramadan ini sebagai muhasabah kita untuk membaca Al-Quran. Tapi tentu engka fakkutana makkeda, "Ressana we ibaca Korangnge kasi." Ekko akorangnge yoloi, taccinampe bawa bosanni, cinampe bawa cakkerudduni. Kalau dalam ulama-ulama Nahdiyin itu memberikan setidaknya ada tiga resep untuk kita senantiasa membaca Al-Quran. Yang pertama, tomatoa malebbiki, yang pertama, namo de namittaki mangaji, yang penting seseringkali, yang penting malewe mui. Tasseddi mi menne siseng yolo ya Korangnge cauni tutu si. Tapi de nagenna sijam matu tatimpa si. Apalagi makkokko engka HP. Meskipun beberapa ulama Nahdi mengatakan de nafada yekko HP ibaca na Akorang, tapi untuk melatih kita fakkuani riolo. Asal kira-kira 10 si menne atau setengah jasi atau sijasi, ya buka siki ko HP ta Akorang, namo seddi mi ayat tabaca. Yang penting usahakan sesering mungkin dulu. Paleweki aleta, paleweki, paleweki, pada toha lewe'na anana magguru e jokka. Yekko pura si baddang nabuang baddassi. Yekko mafeddi terriwi, yekko faja si terri magguru si baddang. Pada mato iye tau-tau e magguru e mammotoro. Yekko pattujunna tonanna maccana mammotoro, ai de namitta mebbu laleng baru. Mangatta laleng baru mi nebbu. Yekko tennia sappo nalareng, mangatta falla bolana nalareng tauwe. Yekko mammotoro'na tappa langsung lo macca. Tapi sedikit demi sedikit. Itu yang pertama. Yang kedua, makkeda farellu ijagaiwi anrewe sibawa inungnge. Biasa tu yengkalinga to matoriolota makkeda iya mafaccingnge siruntu'i sibawa faccingnge. Na iya paling mafaccingnge Fuang Allah Ta'ala, na iya ada mafaccinna akorangnge, iyaro akorangnge mafaccingngi, wedding tona mancaji fassabareng nafaccingiki. Na eke faccingiwi aleta, aga bettuanna tomatoa malebbiki? Bettuanna ada jagaiwi inutta, padecengi paressana, makkeda iyaro anu tainungnge hallala moga. Tennia toga hakna tauwe tainung, tennia toga anunna tauwe tala, tennia toga waramparanna tauwe tala. Apa mega tu tau saisa tomatoa malebbiki, yekko anunna yala tuli kanenna-nenna. Isenna alena male anunna tauwe najjami temmissengi. Padecengi paressana iyaro anreta e. Makkeda iya anreta manessa moga hallala, iya anreta manessa moga dalleta, iya anreta usasata hallala moga. Nasaba iyako anu harang tama ri lalenna watakkaleta nancaji juku tomatoa malebbiki, iyanaro nawedding nassabari nonroi talle ritellai billisi, naweddingngi degaga fattujutta baca akorang. Tapi yekko tajagaiwi anreta, tajagaiwi inutta, pasti tu tajagai toi ampe kedota, pasti tajagai toi tu werekkadata. Itulah yang bisa mendekatkan kita kepada Al-Quran. Itu yang bisa mendekatkan kita kepada Al-Quran. Jadi pakanjakiwi tomatoa malebbiki faressana iyaro tameko watakkaleta. Kalau bisa pastikan 100% bahwa yang masuk dalam tubuh kita adalah rezeki atau makanan dan minuman yang halalan thayyibah. Pernah satu ketika saya berjalan dengan salah satu anre gurutta ke Makassar. Begitu kami singgah makan, yerani gurutta kede koki anu, koki anre-anre maloppo le pamanre fung. Aga naseng anre gurutta kede, koni weri laleng enak. Koni sari laute. Begitu kami singgah, ipasanganni gurutta bette bale. Karena di sari laut itu rata-rata anu ibette. Ifalenne'ni ro anre okko yolota. Meloni persilahkan tabe pung. Aga naseng gurutta, weddigana iwaja yolo. Wajai naseng yolo nappa manreki. Coba batena manini ro, batena manini tomatoa malebbiki. Dari situ pun saya tiga orang pada saat itu menemani anre gurutta, sitangngaki. Nappa siakkeddekekki, lettuki tujunna onro akkamajae, namo yero fawarungnge maseletto. Yero fawarungnge onro selenna nasalaiwi sideppena garobana jokka nacellengi mejangnge. Nulle ro kafa mappikkiri kede, "He, fura mani manre ye?" Cilalola seddi ufalenneka fura mani manre. Pas nacellengi defa gaga alalanna anrewe. Iya, de ulle perengi utanai. "Kenapa, Mas?" Kede, "Saya kira selesai mi makan, Mas, karena sudah mau dibayar." Jadi ubali makkeda gurutta, suroki kede waja yolo nappa manre. Coba begitu anninina tauwe untuk patama iyaro anre ri lalenna watakkalena. Inilah yang bisa menumbuhkan rasa cinta kita kepada Al-Quran. Yekko mafaccingi watakkaleta tomatoa malebbiki, pasti sideppe mato itu fada-fadanna mafaccing. Na iyaro akorangnge anu mafaccing. Makanya kita selalu dianjurkan makkeda lebbi malebbiwi tu yekko majjenne'ki nappa mangaji. Apa ko majjenne'ki adalah mensucikan diri. Makanya tu tomatoa malebbiki, ko majjenne'ki serekko ammengngi lebbi fade manyamengngi la ibaca akorangnge. Jadi iyaro tomatoa malebbiki, pertama, pabbiasa aleta malewe mangaji, namo de namitta. Apa ko nappaki magguru lo mabbaca akorang yarega lo pabbiasa aleta mangaji, tappa yoloi akorangnge 2 jam siseng. Mangata de nata mangaji bajanna. Tapi namo tallima mi menne, yekko malewe-lewe moi. Yang ketiga, tomatoa malebbiki, menurut ulama Nahdliyin adalah membangun lingkungan Al-Quran. Yasengnge membangun lingkungan Al-Quran, usahakangngi siagaki massilessureng, siagaki massumpung lolo, siagaki massahaba, berapa kita berjamaah, semuanya cinta kepada Al-Quran. Nasaba yekko engka aga-aga laijama nassabari karena fappoji, pasti malemma laijama itu aga-agaewe. Nennia narekko engka aga-aga ijama karena fappoji, Yekko deceng moi tomatoa malebbiki, yekko deceng moi, nafatturuki tu Puang Allah Ta'ala dan biasanya lebih mudah kita lakukan. Pasti lebih mudah kita lakukan. Contoh sederhana. Yekko makkitaki tomatoa malebbiki, saya berani mengatakan yekko makkitaki di antara semua masjid yang ada di Kabupaten Wajo, salah satu masjid yang luar biasa mendatangkan imam dan dai adalah Masjid Jamiatul Khairiyah. Kenapa bisa seperti itu? Karena jamaah cinta dengan agama. Kenapa bisa seperti itu? Nasaba alena tomatoa malebbita Puang Haji Rukmang nafoji metto bennengngi engka faccarama pole yase'na langi ya tofa nolli. Kenapa? Ini untuk karena dia mencintai agama. Sehingga degaga maressa ijama. Yekko makkedaki, "Wah, maressa je ko faccarama mabela yana manu manu to manu, ai de nanulle jaji ya tu." Tapi yekko ifoji seddi agaga, yekko ifojiwi agamaewe, yekko ifoji ada saja jalanna fada mato seddi kallolo. Biasa tappa nafo makkeda, "Iyero yasengnge toto di. Ittaku mo seddi sibawa. Degaga fattujukku makkeda alena fale matu ufubene." Nallele na massappa, massappa naturu gangkanna. Ternyata alena metto fale jodoku nafole na messu saliweng kampong alena metto fale. Kenapa? Karena madecengi niatta untuk mappedeceng, kita mau menikah mengikuti sunnah Rasul sehingga nafallomo-lomongki Puang Allah Ta'ala. Dan kita pun tidak menyangka hasilnya mappakkotoniro yekko akoratto mato malebbiki ipabbiasa aleta malewe bacai nennia ipabbiasa aleta piara yang pekedota iya de'e nasisakkang sibawa agamae, de'e nasisakkang sibawa Puang Allah Ta'ala, poncona ada iya de'e nasisakkang sibawa korangnge nennia ifatuoi. Yarega ifasokkongngi iyaro fappojitta, ifatoi fappojitta okko akorangnge, maka pasti dengan mudah kita laksanakan. Pasti dengan mudah kita laksanakan. Coba bayangkan, teman-teman, lebih orang yang senantiasa mengamalkan Al-Quran. Tadi kisah yang saya bahas dalam kitab Karamatul Aulia. Hanya karena cintanya kepada Al-Quran, selalu membaca dengan niat ingin didekatkan kepada Rasulullah. Ternyata tennia bawang alusu'na ifacawekeng okko nabitta. Namo kassara'na mappammula Turki laifalecce iko Puang Allah Ta'ala lao Madinah karena kecintaannya kepada Al-Quran. Itu sangat luar biasa, teman-teman. Sangat-sangat luar biasa. Oh, Ibu. Ibu. Tafoji mo akorangnge? Alhamdulillah. Yekko lakkaitta tafoji mato? Tafoji mato? Nafoji matokki ga? Yekko idi, Pak, tafoji mato ga beneta? Alhamdulillah. Meloki ga tambai? Oh. Apa marrencana? Itu bisa kita jawab. Tapi ko makkeda kita foji ga korangnge, kira-kira korangnge nafoji matokki ga? Tafoji ga Puang Allah Ta'ala? Tafoji Puang Allah Ta'ala, Pak? Tafoji ga nabitta? Nafoji matokki ga? Niga mulle jadi wissengi. Nafoji matokki ga nabitta? Oh, de wisseng. Nafojiki. Nafoji matokki ga Puang Allah Ta'ala? Siapa yang bisa menjamin dirinya, teman-teman malebbiki, enrengnge silessureng malebbiki? Kalau kita membangun cinta kepada Rasulullah, kalau kita membangun cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu dengan mudah. Tapi mendengarkan jawaban dari Allah itu sangat sulit. Tapi ternyata kita diinformasikan dalam Al-Quran bagaimana caranya kita dicintai oleh Allah, bagaimana kita dicintai oleh Rasulullah. Meloki ga nafoji Puang Allah Ta'ala? Ko meloki nafoji Puang Allah Ta'ala, hadere siki matu ko wenni, wenni fasi fatterui maga carana nafojiki Puang Allah Ta'ala sibawa nabinna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.